Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Subway Surf nasıl indirilir onu öğreneceğiz. İlk olarak Google'a giriyoruz. Ve buraya Android Oyun Club yazıyoruz. Ve arkadaşlar karşımıza Android Oyun Club diye gelen bir yer geliyor. Ve karşımıza arama butonu çıkıyor. Oraya basıyoruz. Buraya Subway Surf yazıyoruz. Git'e basıyoruz. Ve karşımıza gelen en üst sıradaki Subway Surf yazan yere basıyoruz. Ve karşımıza böyle bir yer geliyor. Sonra en altta bir tane buton geliyor. Buraya basıyoruz. Buradan buraya basıyoruz arkadaşlar. Karşımıza böyle bir yer geliyor. Sonra buraya basıyoruz. Sonra buraya basıyoruz. Sonra tekrar buraya basıyoruz. Karşımıza böyle bir yer geliyor. Tamam basıyoruz. Ve oyunumuz indiriliyor arkadaşlar. Kanalıma beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.